Belê goşdarîkerdoxê delal, îro 29ê Eylulê 2013, ez Ersîn Şerîf û tuer xebatkarê Zaza FM a, ma vûn şima xêr omê Zaza FM. Şima zî ki zûn Zaza FM vêşanê xwu ser bantê FM rezê 88.9 megahertz paytexê Swêd Stockholm ra kena vila. Îro stûdyo ma de yo misafir est, şima zî yi nîzdî ra sinasnîn, sîyasetvan û nuştex birêz Mehmet Selîm Çürükkaya. Îro ma îtya de tor Mehmet Selîm Çürükkaya ser çand û huner ser o ma sohbet virazîn. Hewce niken ku ez Selîm Çürükkaya bidi sinasnayîş. Şima zûn Selîm Çürükkaya nîzdîyê 30-40 ser o zerê sîyaset de aktîf yo ca giroto. Bîye sîyaset iz ser çand û huner iz xebata ercayî vireşta. Îro ma îtya de ser çand û huner ser o hina zîyad sohbet virazîn. Ez hemen xwu çarneno Selîm Çürükkaya. Deza Selîm Çürükkaya, ewil ti xêr omê Stockholm û ez zaf teşekur keno, ti ma nişikit ti omê bî misafir Zaza FM. Xêr mîyon de, ez selam keno pîr kum ho goşdarîyê Zaza FM kön, ez selam keno. Zaf zaf teşekur keno bira Selîm Çürükkaya. Gelo ti eşkinî, yanî, tay malumat bidi semed goşdarîkerdoxê Zaza FM. Ti zerê sîyasetê de aktîf yo ca girot. Hemi zerê sîyaset de ti çand huner ser iz xeylek yo xebata ercayî viraşta. En derheqe ti eşkinî tay malumat bidî ma. Heta îro ti çi dis yo xebat viraşta? Kategorî xebatê ti hina zîyad bingehê çin o? En derheqe de tayê malumat bidî ma, ma bin kêfweş, fermo. Yanî ez ma vat 40 serr ser sîyaset ez xeftîyo. Belê. Ama zerrê sîyaset iz ser kultur û ser edebîyat ez xeftîyo. Hata êr ti zon new heb kitab mi, mi new heb kitab nuşt. Yanî ez heps Diyarbek, ma vaj semed kirdon û semed zazon, yew zaf muhîm yew noqta heps Diyarbek. Ho vîrî heps Diyarbek mi nuşt. Ergenekon iz, örgütê Ergenekon iz zaf muhîm ib. Ergenekon iz ho vîrî mi nuşt. O en ma vaj organîzasyonê kirdon, nîyamonteyê zerreyê çîyo xirab zaf bib. Awiz ho vîrî mi nuşt. Ey ra yanî ez von kar mi daha zaf edebîyat û kultur ser o. Zaf zaf teşekur ken bira Selîm Çürükkaya. Rêşta zî ti zerê sîyaset iz û tebir sîyaset iz xeylek yo xebata ercayî vireşta ser kultur û sanat ser. Ez wazeno hîdî hîdî hewil bidi ser temayê xo ser û ez wazeno ma îro îtya de ser xelasîyê yew awka qal bikiri. Gelo xelasîyê yew awka yo şîîrê rehmetlî Şêx Mehdî ya. Ina şîîr rehmetlî Şêx Mehdî vata û binate ra herhalde 30-40 ser vîyet ra, tena şîîr erd xwu vîr, ti nuşt, ti da Mikaîl Aslan û Mikaîl Aslan zî ney aşmûn peyen de qasêt xwu di sey kilam erda vatiş. En derheq de ez wazeno malumat bigîr. Gelo tarîxçê ina şîîr, ina kilam çin o, yan zî ma vacî tarîxçê xelasîyê yew awka çin o? Ti eşkinî malumat bidî ma. Fermo. Ina şîîr Şêx Mehdî nuşta. Şêx Mehdî dewê ma ra ombaz mi bi. Texmîn keno 8 serr mi ra pîl bi. 1971 id şîîr nuştîyen. Dên ma, ma kerdî ezber û dirnên eştîyen. Îşte tum 42 serr cuwe ver ina şîîr mi kerdib ezber. Yew roj mi Mikaîl Aslan dî. Mi ina şîîr Mikaîl Aslanî r vay, vêr di serron. Mikaîl Aslan uca ra pey ina vay, yanî lawik kerd lawik. Daha vêr mi dey Rêzan. Rêzan Rêzdar. He, Rêzan Rêzdar mi dey, mi va Rêzan, en qede yew şîîr esta, zaf hol yew şîîr a, zaf anlamlı yew şîîr a. Mi va ti eşkên se eney bi yew lawikêk. Rêzan viraşt, mi gueştarî kerd, yanî ez raşt vaj mequm yê en qede nîyeb, yanî folklorîk viraştîb. Ina yewna meqam gum bivatîyen. Eyê Mikaîl Mi gueştarî ke Mikaîl daha hol vawo, ma raşt vaj se. Daha hol vawo, feqet heqîqî meqam yê wextek Şêx Mehdîn şîîrî xwu nuştîyen, meqam yê zî ma ra vatîyen, veng mi weş nîyo, aw qede ez, yanî meqam yê ez nişkew ya ra vaj, feqet yew ombaz mi bi, bîye mi, wî zî aw şîîr ezber zon, yanî zaten ma di tên ezber zon, ê. Ma di tên ezber zon, yanî yazî ena çinî bi, yanî ya ezber min me 40 serr, yanî ma vaj heps Diyarbekir de, en mi îşkence dît, en mi zulm dît, mi ena xwu vîra nikerd. Yanî zaten aw wext 71 di yew ena şîîr mi kerdî bi ezber, yew zî şîîrê Ehmed Arîf Anadolu. Anadolu yo. In wîrd mi kerdî ezber, heta êro zî in wîrd şîîrî tum hê ezber mi di. Xwu vîra nê. Ey ra yanî mir Zazakî ena zaf muhîm yew şîîr a. Aw wext iz durum memleket ma zaf hol îzah kerdî, êro zî durum memleket ma zaf hol îzah kerdî. Ey ra yanî 40 serr ra pey ena yanî vîr mi di mend, mi dê Mikaîl, Mikaîl iz ke lawik, inke her kes pê hesîya, ey ra ez yanî zaf bîyo şey. Teşekkür ken semed nê malumatun. Tabî her hunermend xwu gere yo stîlî est. Nîyo pîyorê hunermend semed ma ercîyayê. Bêguman Mikaîl Aslan yo bina akademîk xebitîyeno. Çukas normal o ke merdim vac Mikaîl Aslan ena dêr hîna rind vata. Belê goşdarîkerdoxê delal, nika zî ez wazeno misafir ma yo bîn bigîr xetê telefon. Hecî Zulkif Almanya Bremen de civîyeno. Şima goşdarîyê Selim Çürükkaya kerd. Selim Çürükkaya va ina şîîrê rehmetlî Şêx Mehdî ma di tên ezber kerd, va ez û embaz xwu. Îşte en embaz Selim Çürükkaya ma gîn xetê telefon. Herhalde yo ca di yo kemasî dest kerd pê. Ez vûn qey nîyo ma numarê Hecî Zulkif yanlış qeyd ke. Nîyo Hecî Zulkif kîye nîyo. Heta kî ma na kemasî bîvarnî ra, ma vîrî yo dêr goşdarî bikir. Badê ena dêrê ma hewil dûn şin sohbetê xwu ser. Heta o mehal zî Hecî Zulkif înşallah beno hadre, ma gîn xetê telefon û fik Hecî Zulkif ra zî ma ena şîîrê rehmetlî Şêx Mehdî ma goşdarî kîn, rehmetlî Şêx Mehdî ena şîîr çi dis vatên, o maqam yê, maqam raşt ma Hecî Zulkif ra goşdarî kîn. Nika ma yo kilam goşdarî kîn, badê kilamê xwu ma dest pê kîn sohbetê xwu ser. Derd mi girûn çi weremo. Nisencîyen û peytonûn giremûn. Ez kotomûn behrî belon elemûn. Xelasîye wewka zaf pîya teşûr. Çocê mi weş nîyo, her cay mi rîşû. Xeber nizûnûn mûnenî şûşûn. Ax ley felek wa key tew biveşû. Vay le, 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 le. Vay le, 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 le. Vay le, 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 le. Vay le, vay le, le. Ez a bela ya bela Homa. ken in laya. Berkot mun belun kutik nilawa. Seni heyat, seni dünya. Berkot mun belun kutik nilawa. Seni heyat, seni dünya. Qey hûn min nîno in şewûn dergûn, zalim xayin kut mûn vajû mergûn, welat kut destê kutukûn vergûn. Senî heyat eyr heq ma mergûn, welat kut destê kutukûn vergûn. Senî heyat eyr heq ma mergûn. Hey wax. Zaza FM, rezê 88.9 megahertz, adresê torê înternetê ma www.zazafm.com. Zaza FM seranser bi zazakî yo. Belê goşdarîkerdoxê delal, ma kilamê xo goşdarî kerd, niha ma yê hewil dun şin sohbetê xo ser. Tayê kemasîyê teknîkî dest kerd pê. Ombaz mi in kemasî kerd reşt. Ez vun qey ombaz ma giradayê Hec Zulkif ê. Hec Zulkif ho xetê telefonê payê ma. Alo, şewê ti xeyr bi Hec Zulkif. Mîyon xeyr id. Hec Zulkif, ti heşkin semêd ma ya ina şîîrê rehmetlî Şêx Mehdî îtya de vac. Ina şîîr yaz ina kilam rehmetlî Şêx Mehdî kum maqam ra, kum qeyde ra vaten? Ti heşkin îtya de mar vac, kerem kir destpêk mar vac. Ez başla kir. Kerem kir, destpêk. Tamam, ez vona we. Willa teslî yo, ez yo, kerem o, derd mi giron o, in çi werem o. Nisên cenu pege tunun xiremo, ez koto miyun behr belun elemo. Ez koto miyun behr belun elemo. Xelas yo awka zaf bîyo teyşo. Çew cê mi weş nû, her cê mi rîşo. Xevêr nezûnû, mûnenî şîşo. Ax lê lê felekê, ax key tu vêşo. Ax lê lê felekê, ax key tu vêşo. Ez ha bela wa, bela ho min a. Ez sînî in tuz bû, gen ken in lawa. Ver kot mîyûn belû, kutik nîlawa, in sinî heyat, sinî dinya wa. In sinî heyat, sinî dinya wa. Qeyhûn menînû, in şewûn dergû. Xazalim yo xayîn kotî min vaşî mergû. Welat vist destî kutikûn vergû. In sinî heyat êr heq ma mergû. In sinî heyat êr heq ma mergû. Evet. Zaf zaf teşekkür ken Hacı Zülküf, fek weş, saat weş. Ez Stockholm ra silomon xu şawenu, bimunî weşî bi, xatir bi te. Zaf teşekkür ken, meqom ye Şêx Medîn in qida vatî oxirib. Belê, bira Selîm Çürükkaya, ma Hacı Zülküf ra şîîrê Şêx Mehdî goşdarî kerd û Hacı Zülküf îza kerd, va rehmetlî Şêx Mehdî en maqam en qeyde ra vatên. Gelo fikir tu gore, qeydê kî hunermend Mikaîl Aslan CD xwu di vata, qeyde kî Rêzan Rêza CD xwu di vata, hîna zîyad kum wuştîya şi, yanî in qeydê Hacı Zülküf wuştîya şi, nîyo qeydê bîn wuştîya şi? Ti eşkenî en derheqe di tay fikir xwu vac. Kerem kir. Yanî texmîn mir ina maqam hol sey ê wird maqamo bîno. Mi ti fam kerd. Bi fikir tu gore ti vûn maqam kî Hacı Zülküf telefonid va, hîna wuştîya şi û hîna hol ay bînon. Pekî deza Selîm, ti heşkîn şîîrê Şêx Mehdî bi fik xwu ra îtya di ma ri vac, acaba Selîm Çürükkaya şîîrê rehmetlî Şêx Mehdî çi dis vûn û ma wazîn ti ra goşdarî bikir. Ti vûn se? Yanî 40 serr çi wextek ez ana kont û tengûne, hucron, caw tarî di mi zaf ana şîîr wenda. Ey ra ez îtya z eşken bûn. Welat eslî ya ez yo kerem o. Dêrd mi giron o, in çi werem o. Nîsêncên o pêtonun xirem o, ez koto mîyon behr belon elem o. Xelas yew awka ez zaf bîyo têşon, çew cey mi weş nîyo her cey mi rîş o. Xeber nezono monenê şîş o, ax ley felekey wa key tu vêşo. Ez ha belawa, bela haw min a, ez senî in tuzbo gen ken in lawa. Verg kot mîyon belo kutik nîlawa, in senî heyat, senî dinya wa. Qey hon mi nîno in şewon dergo, xayin û zalim kot mîyon vaşê mergo, welat kot destî kutik û vergo, in senî heyat, êr heq ma mergo. Fek weş û saet weş, birêz Selîm Çürükkaya. Belê goşdarîkerdoxê delal, wext ma zaf nimend, gerek ez program xwu îtya di qut bikir. Ez zaf teşekur ken Selîm Çürükkaya ma nişikit eme bi misafir Zaza FM û ez zaf teşekur ken şima ma goşdarî ke. Xatir bi şima, bimunîyen weşî di. Zaza FM, rezê 88.9 megahertz, adresê torê înternetê ma www.zazafm.com. Zaza FM seranser bi Zazakî yo. Adirê zerrê ma êndî tev mede, bar sepeta gama kurdî mekere. Adirê zerrê ma êndî tev mede, bar sepeta gama kurdî mekere. Warweşîya koyê Duzginî, kaleka jare di xisleyê, dewa Kalmemî Kureşî. Ma bi tila say kerde gaw mergî. Budela fetelno bu kurası şayı. Dewa kalme mi kureşi. Adirê zerrê ma endî tew mewere. Bar sepeta gama kurdî mekere. Gola te tu vana, şiya we tiloma, bu xisite me ma, vengê to kam birna. Gola te tu vana, şiya we tiloma, bu xisite me ma, vengê to kam birna. Hela bere no ti kewrano, bere kano de tem gureto, ostore budelay zira remano go. Budela vano lala pers mekere, ma herdê xo roto, medaxê temi weme. Pirnîya temi gurete awi kerda lele. Qilêr qertê ma vecîyo gilê dare. Gola te tu vana, şiya we tiloma, bu xisite me ma, vengê to kam birna. Adirê zerrê ma endî tew mewere. Bar sepeta gama kurdî mekere. Adirê zerrê ma endî tew mewere. Bar sepeta gama kurdî mekere. Adirê zerrê ma endî tew mewere. Bar sepeta gama.